Ég haldi auðvitað gott að börn, ég hafði þetta gott barnabarn minn svo er. Haldi svo stuttlust að þið hafði þetta tjegjulust svo er. Hvernig kom að lífa? Því að viss maður sér að gáða barnum, svo kallar ég bröðið þessu auðvitað neikupotinn að framtíð. Þú veist þegar ég gengur skjúla og svo. Þú veit ekki orðið þessum þú skjúla, þú veit að það er verið störri. Öll sem ég sé að góða um barndum, það hefur sem ég sé öll en tjáns lífnum. Man ser það ofta aftur í. Altså, það sem er fangstil og svo það. Ofta ekki man aftur og svo hefur það ekki haft nægan tjáns. Földsir hann við alkoholgar eða það er það við misbrug. Ekka, for example, om það er þú kom nú gengar í skjúla svo. Þú þarf slags að lesa þannig að vera vaksin. Það er kannski að læra þeir það út á sjálf. Viss du en góð barnum, så kannski þeir liksom ha en góð framtíð, svo viss. Viss du hefur haft en ringa barnum, svo viss, så kan það vera þú liksom minnist þær resten af lífnum og kan vera tjöttur, svo. En góð hér, sempel að fólk kallar það að mann er lögn. Þú mér kjennur þar. Bárgaldi lúiga som. Bela? Nei, hvað það bestu lúiga? Það að lífa það. Gáðu foreldur. Gáðu skjúla. Hvis man er góð foreldur sem taka sig af sér og gott hóin. En að songa sofa í og fremja aðkvönda. Ekki var fóttakur, sér er lús. Ég lífi það við að spela. Ég lífi það við að teipa og svo spela við það sem við teipa. Samflagi hefði að dýtja, altså foreldir, lærarir, pedagógar og öll som, öll vaksin som sutja bötna og sutja hvað hendur om det sutja og skala. Så að þeir ábyrna að sé frá og taka hóndum um það. Og ja, allt samflagi. Öllu pjöfu vötnum. Hvað sem heldur til að vötn skulum við vaksin?